Salni sabtang sakang angbo borokni jonojati suroksa moncho hinai je kaisa borokni সংগঠন no angbo nukha sara Tripura o tam Christian tam Hindu jotono o isuno tino kok salai marobo nukha naroni channel ni ngai aroni o jonojati suroksa moncho ST no Tripura hao Tripura sani bisang ST jete Christian tongnai ST ni cancel ma khainai naine borok jeta andolon ba tisau ba khainai ni bagi boskango thangtong boni khaimani jagao jeta or bukhukjuk milon rani jomatia khoroksa sikrung rengkrung belaino university ni khoroksa phrengnai jekungeinai belaino angbo sak proud feel khayo khoroksa omotoi bukhukjuk chini among the jomaitani bisingo satengoi nei tongmani bagai pia bini je education tongmani bai bojeta afro o press meet khaimani nai ni khangke day and night fer mahai horbai sal phelai mahai ke nukjakha bahai khangke bo tabo Tripura rajyo suroksa moncho jonojati ni phangthong je phanongthong somaj society tabo chini borok thinangni chini future ni sikla sikli ro drug chawoi kefek manai chawoi kwbang HIV kphagoi lama koroi kwbangman thina lama thangtomani bono mthaknani hnainai borok jodi o movement no khlaina hne saklai khangkhe milorani bukhuk wo o kok ongkha kangke balaini borok ni prosongsa borok ni lobmung bo man khamong piak tini o media tama MLN thung tama neta tama joto society joto jagao no tini nukha bono feedback reaction romani nukha belaino tam hosnai lasima sungsa hai belaino kok bo tamo lasia de poder ponukha abani ba ang feel khayo je ase angu kaisa jomaitia somaso angu kaisa ani bo sinimongui tonginai om hai khlaine nukjagene ani bo kaisa obono sanani musugo bo Christmas ni salo borok Christian no ST ni cancel khaina nei sathani bo borok all Tripura borok phainai borok gathering khainai astabol nakhlawo pia Christian rok to amono borok sajai nangi tonga pia abono sajaya Hindu hit jeta tin Tripura sabise tongnai borok puila amono tawo sajai khaine reaction roi kok saito abo Christian ro nas nangya ngon sung nukjakha Christian ro nok tuyui jeta develop singlia Christian nok no tuinai kwbangman hukumu kamakha abani bagai borok ST tai David na kha Christian nok ST o tonguinai borok no abani cancel ma khainai ang tini chini jet suroksa moncho khainai aro takhukte khoroksa sakma tongo boroni bepari boroni kahini oto all Tripura san bisingo not only Tripura sa Bengali rok bahaino Hindi wala rok jaro Tripura tongnai all over the India jeta laibuma sinai keke sakma jeta kok samani boroni laibuma onek onorokon pia abono logerwoi chini bukhukjuk milon rani je sai tongkha jeta Christian ok facility naw hnai nang panchayat visio thang nai di or jago minority ni alkani kuno facility SC ba je kun thangya sur ST ni bagi simi thango a thangmani bisimo bo fulfill krei ST kuta kabang backlog tongo chakri kabang backlog tongo be David dawa sang man thai tongmani ST sang kuno maya pia baik bo man tongkha fulfill kungjagi tongkha abo ang sungnan musu jodino milorani bukhuk nang abono srai ke sikangke face to face faidi mokabila khailene faidi nano ang recharge khaine ka bini busai khoroksa Tripura hao bo be business khaime angai nai bo ta khaika Guwahati Shillongo abo bo thanginai truck painai business khaimeni business vlog chawinai ta truck khongkra nok phangito boni sagno truck driver gi tongkha milorani busai o অবস্থা tong a অবস্থা tongoi tini mas bi tini omahai andolon khaine hni samani tini abo blaino khoroksa borok ni alochona kono media te bayra lengya pe kabang leader khogo khana ka je omahai ke samani abo tamhsnai onek feeling mane lachima sungsa haing jakani sawam ni bagai omahai tangthung tani khangke omo jagao Christian ok no omahai cancel ta khaide hne Christian ok abona andolon khaine nangya tanke Kabang macam ni Tripura Hindu tongnai ni bisingobo
abo haina musu ya kabang tong borok na omna khorang ti sana boi beskango prostitute ba ya nani thang tong abo nani ko kosan 근데 다 방송 미신거 농자가 라이트 한자 언더타이 전화가 보러 이것도 있어. 보러 그냥 그 사람들이 이 사람들이 48 아사이마 살로 전화가 보러 이것 파리먼트 사마 아스타보 또 플라워 보사가 이 사람들하고 크리스찬 동원이 কিন্তু 뭐 크리스찬 자들이 어떻게 힌두 하게 Jadi sahabat, ex minister je, kampung Jawa Timur sahaja Kristen pamari bo, Kristen namun cuma kita kita no, Kristen baik di pasar mereka berai dia tapi lebih kerasau. Apa hanya je sawis pamari bo, apa nanti tempo hanya kita pun. abo to live bumano kamera bahai no never tell lie kamera kaisa kono din jibano tatal saya lai buma bohaino lai buma no tatal saimia kia tag oro MLA ex minister ang belai respect kayo ang belai no borong ro tamen engka ke joto borok no 100% saimia pano bono kisa borok le 50% no saimana sara tirprabo ang nukung kaisa ni borok ani khati nog ni borok boni bagai bo oro ni bo ang Kristen bisa munda Kristen nge backslide nge tangka ang engka bo engka nile saya engna ni bagai bobo polo kisa borok bai tongka pia ang siwoi omoto jaglak sini barat bot sini bagai abani bagai anggu yakari phaikia okong na bosaka pia ang sana ni musugo orno Kristen na phainai sini phundok mani ba jeng bikra si engna ni thang tongu sini joto jaga jeng kemana si thang tong sim bosamani ang tini pun thani sana musuh. All Tripura sana ni sekang killa, especially killa area, Bagma area. Jot ni saya angkulo angsulojak gangke molsom. Long year back, they belongs to Hindu, they are practicing Hindu religions. Borok kebang ma bos bisa sekang borok Kristen accept kayawi borok Hindu ono tong. Pia borok accept Jepuk Kristen no borok convert engi tangka. Tangani porewa ang koyekta bong sanai makuk sora genggerai molsom rayo molsom. You go and see their condition now. Even lila short film kaine rayo molsom tangi short film mati say. Neat and clean village. Jotoni amasak kaham. Lama kinar parkai kumkai ja. Engkangke baik ke bakti ini tatal sakna Kristen engkangke kemai bikra sesai thong hunnya Mizoram seng edisi manka 1984 Mizoram seng 1984 borong ke alkarai zaman asam ne kage Mizoram bo jaga thangka seng tineo bo jaga kalai tongka engka ka omo hai tatal tota sadi ba sana ni tota thangdi tan kangke ang saimano tan ka ang bini nog ni prok ang nong borok tak ang okong na sana musuh bo Kristen na certificate cancel kaida ni issue ti sana na saka pas bini nukhung ni borok khorok si Kristen tong abona si saka o Tripura ni lukurok isa sidi hne ang sana musuh naron madam naron channel madam tini clear sana musuh Rampodone family ni poila Kristen na ang rothindro jamatia I am the one of the Christian ang 2000 sonok Kristen Baptist manggo. Tak Bishop Onil Believer Church ni founder aro Tripura ni boano Baptist maru 2000 sonok. Ang apre accept why? You can ask why? Neng sengai mana tamani bagai. Ang Kristen ngo after that ang 2012 11 abo BTS Kerala thangini Tirubandram BTS complete kai pai Bachelor of Theology complete kai pai ya. After that abani porewo bini nog ni bro bini boyong sandarok saimane biba jomatia film jastar kaini naika ani bahanok je bini buta bo Christian bo bihik Shillong ni no nawo Meghalaya ni Shillong ni Happy Valley wo tong bini no bini bihik kuki Christian they belongs to Christian tabo behind at the present bini bibani bupayong
But as ambassador halam jugno bihignau. He also Christian. Tapi kaisa wana mas sang kangke bini baham jug okra. Tabo emle ex minister borong ganang ang nom ni bro. Boni baham jug okra khwai ni berui. Khwai ni berui. A khwai ni je ani tiprasad debang ma tongnai ro nor seri nai di ang jodi tatal desa kobidesa borong bahani Christian family ni borong. Enggak, bo je kuno apa Birsa Mundani jeta program Jonathan Gaurav Diwas bo 3-4 time mention kayo jomaite hoda nek narok nai di question not only that time afro simia most of the time bo talk sakan ka hoda na tai chapcha ni mention another leader also there is so many political leader why they don't mention their community Komal Kolosi he can mention the Koloi always Onimesh Devarma also he can always mention he can mention Devarma, but other leaders they don't mention any another committee. But our MLA ex-minister Rampada Zomatea, je jaga pa thangi bo kok sakangke tam hi sanai ang hoda zomite. Ang feel kayo. I am also I proud Zomati ang ini ang feel kayo. Hai pano bo tini I guess bo hoda okra bo saya. Tinang nedo nai neka bono kabang nedo go bo abo kabang plek lainnya ilai bo mas nama bo khoda ni general secretary sisaw khoda okra bo saya a khoda okra ni jorawo bo tam khaika bo haikane bo ni leadership ang nai ne mini sta dikhai ne mini tripra hawo boro kabang dukho makha leader ka ham khang ke tamung nai boro khaksang santi mau boro walai sulai keringo pia je boro Prawut khainai gorbong nai saksa ahongkar a leadership je perusahaan borong kaka boro osanti mano 2000 sono balai ni gondogol kha ar jorao ni poreong kha tam kaka jomita hoda haino bagbe ni thangka Bikram Bahadur bai bo telemura yang wota bo hoda kaini ngito engke roman script ni andolon no kabang boro roman script support khai only bo khrok sano tiniwo bos tiniwo roman script no haine hai bo strongly about against hey basa gang tine no kaisa barago o alusona samlosona khaine ni musugia kia tongui maya tine masau tine seng ang bo khoroksa ajo ekjon Christian missionary ni abaka tamusne khai tongtomni pia ang political phaila ha phaimane poreo joto Christian Muslim jati Hindu thang joto molson koloi jamatia debarma rangkhol ranglong dalong ochoi riang Tripura joto kaipeng nuatia morasing joto equal ni mokolo kan manung nai tani kake sini target kake Tripura wo sini phan krei ba sini tin khomta krei sini Tripura sini yaphao chen khomta nang obasi tini wo sini borok musugui tabun adunik sini jubogrok abon sina hari sam khaitong ba abon tuisi sini borok tini khachikto और न कोनो मैटर या बरक जते रिलीजन तो इनाय बाहाय खाइते फिया आं कसारा मुसु क्रिस्टियान अब हाइनो क्रिस्टियान नगै नों हामिया तंखा कबे हिन्दु नों हामिया तंखा बनो सुजत तनो तु के दरखायने जों मिलेलायनि बनो जों मा खरायनाय क्रिस्टियान का बो परफेक्ट सिनाय क्रिस्टियान का नों अब किसना अब तो कौया nge नायने खांके क्रिस्टियानो नायने खांके ताबो एमंग द बीजेपी ओ बाहायना नायने खांके ताबो सिनि ताफुक शुक्लाचरण अनुवातिया बो Kroksa yang gorjigandani both of Baptist belongs to Baptist church and because they were machine borom gana mo bahine Catholic ni Bidut Devarma now at the present MDC he belongs to Baptist church then another Santana Sam he is Buddhism then Kuwaiti Jamatia Patal Kanya Jamata they are all Christian BJP but just Christian to via am kaisa chinite prasau tabo andolon khai tongmani abona pogrona bagai boro omne issue khai jodi omna ST certificate bill pass khaina ni ka parliament no bill pass na nai अब और ना आंदोलन खाई में भैया ठीक है पार्लियामेंट बिल पास होना है पार्लियामेंट और वो सो मेनी एमपी क्रिश्चियन हाँ ठीक है जो तो कमांड क्रिश्चियन तो एमपी ओ बाहर ना साउथ इंडिया वो कमांड एमपी क्रिश्चियन तो ना कमांड तो ना इनका आलका एमपी तो अब ने बागे अब कोनो दे संभवया फाइदी बरो के ओनली हिंदू ने बेस खाइने आपरो 25 December borok tini o abo khayota masinai bor ringu
pia joto chengkangke Kristen hiyawe Hindu halayawe cheng joto tiprasa ngi cheng joto no abono hai tongong hai marno kasui cheng khainen boi joto phamsake adi sahar kono dharma beda tato bedi cheng dharma nirapekho secular country abono changkini ko kochano mosogo hai ke tato bedi pia oro jagawo Triprahawo boyni hari final kebang mana percentage bangai tini wabang majority ngai tongka kebang faitong abono se mentality watching nawinai samung khai kengka sanai sini boro tabu ST cancel ngai tangka tak sembusi ST 31% no ta Kristen no or ne ST cancel tangka ke nini tabu Hindu tongai boro ST bode bare nai na ker komong nai bode bare nai ker komong nai kok kero ini cancel khai rekha kono kok all including Christian, Hindu, all the milisi tak to 31%. ठीक दे इनको बस तब और Christian अपना बात खाई रखेंगे नीन ऐसी 31% ना नंबर बार में कभी को मंगना आ चीनी मिलोना निजमातिया बहुत educated बहुत सिनाई काम के बहुत कभी को मंगना बड़े बार नहीं सिनी even आनी नॉक ने बड़ा एमले बल्कि रेस्टोरेंट खाई बहुत वन सोचते बड़े बार नहीं को मंगना पिया आमिया नहीं ने का किलेरिया वो यूथ ने कैसे प्रोग्राम बिन गांव वो आसोक जात प्राय borok kebang no monco asukja bini yagra debra joto Kristen mang asukja joto Kristen bagan hori molsom he is a Christian from believer church he belongs to believer church Din Kumar molsom he also Christian from Presbyterian Kansi Kumar molsom he also Christian from Baptist church like my name Rothindra Lal Jomatia he also Christian from Catholic Church, bo kerui, bo koroksan, enggak ke awan bagai, jadi neng, dor mana best kaira, senti kaitana nih kan, ang blind aja bo bono okong nono sawo, ang jepro bagai ideologi bagai pelai mana kan kau bono, ang bagai wai nih wai tan asok saka, omai tak haidi, omai ke sagla, neng tak politik so kai kan ke tuh hesi mangnai, zaman ribaro tam kaiba. Tak saidra ribaro tam khaibaro kahamna bu sunai hamyana bu sunai hamyana ka kaham khaina bagai sunai kahamna ka tem kaham khaina bagai sunai jeng leader jeta untonai ro jeng taba orna dormo period nirapekho kaisa barat jeng jeta politics so tongai ro jeng obai ke dormo no side nai best khai ka abasagla awani bagai no a back side o phanda ka RSS bo puinda RSS ke pia RSS ne bo RSS bo tidur nai RSS by tidur jak tunai pia bo a RSS by no bo thangjabai tungtino tangi montri maya jodi RSS mana hamza kangka tani bikas debar mana tani silek hai Kristen bole Shukla Choran Noatiano tani silek hai patal kaina jomatiano tamu jani robar buddi tamu chairman senang katangi senang ka pia botos halsawo chief minister ni awasi tamu sene David Garsibo 2018 abone pore tam khaikya block chairman sen paisyo tabo bo hai MP ne jora MP malia tabo bo hai ne bo upamukhyamantri mana tomo tam kha ST corporation chairman really ani nog ne borogoi boikaba phone khayo today around 6 o'clock nising starting khaimani nini nog ne borog rampodo tamung khanai ne sa station sini ne masaka ari joto media ra boabano no sango joto personal abakai awne ba ang tini sana nemu sugu ang ke kriya le blasi ang bone gulami bengnya ang bine gulami bengnya jadi bone gulami to na ka ang tini o make kok sala kamu awne ba ang sana musugu jadi na asik ti prasana hamza ke Hindu simi hamza to ka ang tini sanai don Kristen ba adjust ngiya killa wata bahai condition to when he was the tribal minister from Killa, Rampodo Jamatia, our CM Purna Jamatia, he also from Killa, ADC Mukhyamantri we can say, Chief Minister, and our CK Jamatia from Killa, they are all Hindu, Tangi Porok Milimaya, Kristen Tongin was a Kaimania Kake, oh my taste was a Maglaga, or Common Sau, Jotono Common Sau. Football extra staff honai ne kaisa takur komol ho klaimani extra staff
abono to si kok bang laikha yang siam pas khai roh ka yang ngong ka rampodo traffic minister boka kas hui tong kha kinlaw tini chini yang jorani news ni founder laila khai kubang ma jaga thangi lama kri video footage to ang sayanar repeat khai nai di ang sau kinlaw te mai sujok phaigla kha kilan borong nang tini o median te sau kinlaw om haite sujok rangsak ni sujok phaigla kha kilan ni borok no tribal affairs minister ka kilan ni borok ni edisi ni mukhyamantri saka kilan ni borok no edisi ni siu busai tongo om haite repeat khai nai kilan ni borok pede no saimia pia tini jora kilan ni borok Tingoria Darjeeling thang nai di yang jora news rogo kabang ni coverage khaija tu isani tu nung tong le abon ka bokro mata bokro mihimya Kristan 1,60,000 now all over the Tripura abno tin ke no horsal je par discuss khane alosona khainai Roman scripture ka ke Kristan oporona am Kristan ni ai khorsi direct ha abone baginang sanan musugo om haite kilo sobo rabo rangsak ni sujok tai phaigla kha jene tabok rampur jomte after election 2023 tabo montri malia tai bo pure phaisna ajoro khlaya kilana jene cm bahine next time cm nai 100% sure kun guarantee kro jene sika jomatia sar after 3 year maybe bo retire man pura tai phaine dete bo ai jago fill up kan khai phaina kada khai phaina abos tinang nini sana musu abos ang tini singna musu especially for kilaria lasia dete loja chung omai ka kada nete kono chini abo krei tamasnai mukhang phuna ni krei pia bo bai ka asta bolo ba omai ka sai tong ka ang Kristan bo Kristan ya ko Kristan una ne ba logeng ine kisa dolung ka abose pia reality Kristan ka ang rothin do jomatia rampodo nog ni pule Kristan no pia ang tino Kristan kanene ang jot tonono sini Kristan na kono musu Kristan ka kanene culture society ne khibir ka abai jodin Kristan bisa wan so aba bubul Kristan na abai te tang thung haiji jodin ne pini hukumo Mizoram thang like you can go and see Mizoram they are almost Christian but borong culture hukumo borong yakaria tabok nai dekha ranglong also like 97% Christian. Pia baron culture baron yakaria. Tamu sabo sa hukumu kemasila ini. Hukumu tini jora tini asal jora kok sajak tongmani. Tini asal jora kok sajak tongmani. Hukumu ni kok sajak tongmani. Abo most of the night ekangke Christian nog jeta khaimani bising tini joto kok sajak tong. Enggak tahu nai di edisi ni bagi dag andolon khaileka Orana edison ba andolon khai pro orana kubang ma Kristan Hindu mili laino edison andolon khai kable tak Hindu Kristan joto mili ne chalai tong kable bijorang khol chini bike sar tak ti promothani president bot kai tham sip toi pekha ble bo tak or jago Hindu basawo jisunu korta he is Hindu belongs to Hindu ha bon churi lama basawo mukhyamantri kanable enggak apa ki bijarang kol sar wan kana ang to mani Kristan ang aro Kristan jimis ma basana rampodan mo tang kai hang kamunta ha tinta sitai pekable awani bagai chini jono sadron dog awano jodi na ama haili dar no na nikake bus kang ni salo wan sunan klayo ama haina sing hosana nangnai chini dol bising divide khaidani awani bagai a ideology bai na ang tinwo rampodo jomte nom ni borongoino ani bukha amasuk aboya tamasiri chiko nam sabka khaya tan kangke killawo jepro ang America ni ani friend okte kabang toy page onek kichu ang to khaija mane guri roi nana tiangoi develop bomte khainai joto kichu abo khaija aboni bagaino ang tini sana numusugo develop bahike ingna nang kona begana bahike na killawo kaisa na develop khlai juani to thangradi और ने बरक जे ऑफिसर मूस कोतर मिनिस्टर बरक से तिने एग्जास्टिंग लाई मिया Kristan बिसिंग न का बात छिरग्रा दी गाव से Kristan से बादoi से खलाइसनाय तिरप्रहा कमाई थांगने तिरप्रहा मनाकतै बथांग मनागैतै बथांग दसका सौजरो माइ लामा थांगके
Abani bagini ang tine sana musuh. Jone Kristen abu Hindu no neng Hindu hone kaki tong kaki Kristen abu tine stop kaya neng thong. Ang Kristen bukang bukang. Hindu bahai no jone Hindu neng Hindu neng Kristen neng neng bahai tang tu. Pia ang tine ni sana ni musuh. Neng tine wa cengar Kristen Hindu hone kontroversi kok bangla ya woi. Bui ni ha bui di jagawa nai neke bui baika solei tong sepanjang nai len. Tak bos kangau cini MLA ex minister sau. China no nai sereng borok kisi sa borok sara all over the world no control kayo. South Korea no wan somede. South Korea is Christian. Mizoram no nai is Christian. Ngam borok bosau majority borok se rule khaine hasa ari. Same se salsa Tripura majority tongmani. Before independent India. Seng independent seng majority tongmala. Nini agent oma wan chokmani karone no tini Tripura yang hak parni paina or no tini mukhomentri saitong. Jafar Biplov Dev mukhomentri sao 2018 job to nase sikang mile laine kokti sanai Bangladesh no mukhomentri sari sanai Rampodo Jomate and Dr. Atul Deborma. Borok si puila sikang Bangladesh no mukhomentri sari hini kokti sanai. Bani kuno sari gira makre 2018 ni ko tabong kake je majority bon rule khaini tang saitong ka. Awan bagai om hai agam kegam kerei om hai leader no ek matar nor na ke public ni thaniyo public ni yak siyosi abas wala lain orang salai ni sil salai kerei awan bagai ST certificate cancel at lakh 60,000 the Christian tongman bisingo builas ke ST certificate rampo den nukhung ni borong khlai de nei na khorang tisa di jotte mile awas tinang narong thani ko